Iminā sakkārena taṃ buddhaṃ abhipūjayāma. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisīlāni yācāma. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Yāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Ahaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvā samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā māni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti. Sādhu. Sabbabhayavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbadukkhavināsāya pari Namenaṃ sametaṃ bhadantā. Avikkhittacittaṃ parittaṃ bhaṇantu. Sabbe sukhī. Kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne. Arahato sambuddhassa. Namo tassa bhagavato sambuddhassa. Namo tassa bhagavato sammāsambuddhassa. Gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ, dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi antarāyāpi vinassantu asesato. Namo arahato sammā. Namo uttamadhammassa svākkhātasseva. Ratanattayassa sādhukaṃ. Namo omakāti. Namokārānubhāvena su hotu. Sevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā, uttamaṃ paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā, attasammāpaṇidhi ca, etammaṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito, subhāsitā ca yā vācā etaṃ viratī pāpā majjapānā ca dhammehi cittaṃ yassa na kampati, asokaṃ vigacchanti, tantesaṃ maṅ parivaṇṇayī suciṃ samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena su yugāni honti te dakkhiṇeyyā sugatattasāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena buddhāni nibbutiṃ bhuñjamānā, idampi saṅghe ratanaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi bhavasmiṃ, te khīṇabījā aviruḷhichandā, nibbanto etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāraṃ ca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, gāmītaṃ na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Appamāṇo saṅgho pamāṇavantāni siriṃsapāni, buddhānampi sarabho muccitāgaṃ, brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu namāyeti. Sīlaguṇo saññāni saccabalamavassāya saccakiriyamatāsahaṃ, santi pakkhā apattanā, jātaveda paṭikkama saha sacce kate mayhaṃ mahāpajjaro, vajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena tena saccavajjena ko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināso sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena mayā yaṃ dhammo paṭiggaṇhātu accayantaṃ kālantare saṃvarituṃ va dhamme. Kāye dhammaṃ pakataṃ mayā yaṃ saṅgho paṭiggaṇhātu accayantaṃ kālantare saṃvarituṃ va saṅghe. เราวางลงไปไว้ แล้วก็ให้ญาติๆ เรามาช่วยกันถือด้วย Evameva ito dinnaṃ petānaṃ sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāya. Niccaṃ vuḍḍhāpacāyino cattāro dhammā vaḍḍhanti balaṃ. Kāle dadanti bhaṇḍārena dinnaṃ ariyesu ujubhūtesu taṃ Tasmā dade appaṭivānacitto yattha dinnaṃ mahapphalaṃ puññāni paralokasmiṃ patiṭṭhā honti pāṇinanti. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbasotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale. Abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Suyiṭṭhaṃ savanno sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāya Kāyakammaṃ vācā te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe. คุณโยมธวัชชัย คุณโยมวิภา สิริกรีกุล คุณแม่นฤมล ดาวเฉลิมวงศ์ และก็คุณแม่คิมกี้ สุเทรการ พร้อมคณะครอบครัวญาติมิตร ที่มาร่วมกันเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคี ณ วัดศรีโบ คือประจำปีนี้ ก็วันนี้เป็นที่เรียบร้อย เจ้าภาพก็จะจัดเลี้ยงแขกอยู่ที่บ้านเจ้าภาพนะ อยู่ที่บ้านเจ้าภาพเต็มที่เลยนะ สบายๆ เต็มที่ งานบุญครั้งหนึ่งในชีวิต มี 1 ปีละครั้ง ก็พรุ่งนี้ก็จะไม่รีบนะ พรุ่งนี้ไม่ได้รีบ ประมาณ 9 โมงครึ่งนะ 9 โมงครึ่ง เตรียมความพร้อมให้เรียบร้อย แล้วก็พร้อมเพรียงกัน ณ วัดศรีโบ คือก็จะมีหลังจากนั้นเมื่อคณะได้พร้อมเพรียงกันเป็นที่เรียบร้อย อาจจะไม่ได้รีบมากนัก เพราะว่าคณะเราก็ถือว่าเป็นคณะสายบุญที่ตั้งใจมาทำบุญโดยเป็นหลักอยู่แล้ว ก็รอคณะญาติโยม ญาติมิตรที่ท่านรู้จักข่าวภายหลังจะมาร่วมสมทบ จะมาเป็นบริวารของกฐินของเรา พอพร้อมแล้วเราก็จะเวียนรอบสมโภชองค์กฐินทั้งหมด รอบวิหารหลวงพ่อพระเจ้าองค์ดื้อสามรอบนะ ก็จะมี ไม่มีรถแห่เนาะ ตอนแรกตั้งใจอยากจะมีรถแห่ นัดแนะกันอย่างดีแล้ว พอดีก็สถานการณ์เปลี่ยนแปลงบ้าง ปรับตามความเหมาะสม ก็มีดนตรีประกอบของทางวัดแห่เพื่อให้เป็นบุญกุศล เสร็จแล้วคณะเจ้าภาพหลักก็ขึ้นไปกราบไหว้ขอพรหลวงพ่อพระเจ้าองค์ดื้อ จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย หน้าองค์หลวงพ่อองค์ดื้อ อธิษฐานจิต เพื่อบอกกล่าวหลวงพ่อ คณะเจ้าภาพมีใครบ้างก็เรียนเชิญไปบอกกล่าวตั้งสัจจะอธิษฐาน เสร็จแล้วก็ลงมาแล้วก็เคลื่อนมายังที่ศาลาการเปรียญแห่งนี้ หลังจากนั้นก็จะเริ่มประกอบพิธี แล้วก็ถวายทอดกฐินตามลำดับ ท้ายที่สุดแล้วก็เจ้าหน้าที่เขาก็จะดำเนินการ มีการต่อยอดกฐิน เสร็จแล้ว 11 นาฬิกาก็จะถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสามเณรนะครับ ท่านภิกษุสามเณรก็จะอยู่ที่ด้านหลังนะ เป็นโต๊ะจีนเรียบร้อย คณะญาติโยมและแขกผู้มีเกียรติก็จะเป็นโต๊ะจีนอยู่ด้านหน้า พรุ่งนี้ก็จะมีโรงทาน นับได้ประมาณเกือบ 30 คณะที่จะมาร่วมกับคณะเจ้าภาพกฐินที่จะมาร่วมเป็นเจ้าภาพตั้งโรงทานถวายเป็นบริวาร ได้แก่แขกผู้มีเกียรติและพี่น้องที่รู้ในภายหลังและมาร่วม ก็จะมาร่วมโมทนากับของกฐินกับคณะเจ้าภาพด้วย เพราะฉะนั้นก็เป็นบุญเป็นกุศล ไม่ต้องรีบนะ ทำใจสบาย ตั้งใจเป็นบุญเป็นกุศล วันนี้ พรุ่งนี้ พรุ่งนี้หลังจากถวายทอดกฐินเป็นที่เสร็จเรียบร้อยแล้ว คณะเจ้าภาพจะโชคดี พรุ่งนี้จะโชคดี พรุ่งนี้ เพราะว่าพรุ่งนี้วันที่ 1 พฤศจิกายน คณะเจ้าภาพให้คนใดก็คนนั้นนะจะโชคดีนะ รอลุ้นกันพรุ่งนี้ ขออนุโมทนาทุกท่านนะ เจริญพร